Zaga suitable zaga rao nai tong ou, jate a zaga rao school khlai khe chwrai rao thangphai khlai ye kaham khe pori manani tei a area location no borok bo kaisa gathering, borok bo kaisa thumsa zaga tong ou, gamtwi zaga rao chwng nai tong ta. Hing khe, tabuk so jora to school to sai mankha, hing khe, auto rao khe bwswk rao wng kha, distribute wng kha, sir, Kanchanpur o? Kanchanpur district o, chwng Salgra district o rikha, Kanchanpur o chini auto happai ya. Chini auto o maso no chwng hapnai. Tamo ni male 3 din oro ang yamo phai kha. 3 din lo oro ni Kanchanpur ni lugo rao naising jak no no. Auto buphuru souhphai no, souhphai no. Hing ye salai o ta, oro no kono haplai salai o, hing khe nung no naising lai jak amoni bagwi ta. Hing khe auto, iko tabuk o March ni bisingo no Kanchanpur ni simi start khlai nai Salgra district. Hing khe Kanchanpur jeta Salgra district ni Kanchanpur babai riya kho, yang Kumarghat nini Dharmanagar babai chwng rikha. Ayang side o 15 ta bisi bo kwlai kha. Total 394 ta auto rijak kha. Hing khe aboni bising, unregistered, registered, emergency, amtwi tongo. Acha, Kanchanpur khe bwswk rao form joma klai kha, amna? Kanchanpur o belai kom, very rare. Kanchanpur o form not more than 15. 15 ta, 15, 16 ta rao klai kha. Document joma klai kha na? Document joma klai kha. Acha, acha. Down payment bai khna man khe abo khe, 1000 bai ding. Down payment sara zero down payment means, ang ani organization ni bahai chwng down payment ri. Hingkhe beneficiary rao down payment ri. Hingkhe borok auto tlang thang rao. Erpore hingkhe bongno chwng condition ribo je EMI finance no bo ma sunai, chwng no bo ma sunai. Chini down payment no bo chwng no ma sunai. Kaisa average 15% pan 20% pano kaisa down money chwng rio. Jemon kaisa auto 3.5 lokho taka hingkhe chwng 50 to 70,000 chwng down money rio. Hingkhe a down money ni pore je rest of the rang tongmani loan, abo bo finance, jekunu finance, public, private, bank, bok abono EMI rio. Tei bad baki chini je 70%, whatever 50%, 50,000 phano, 70,000 phano, jeta chwng down payment na, abono khai chwngno ma rinai per month, amo hai ta. Hingkhe bo school auto no karwi bo tre je bazar rao khulai kha, abo hai rao le khe? Bazar chini total sara Tripura o 100 ta modern heritage market wngnai. Hingkhe 20 city wngnai total. Hingkhe amo hai, hingkhe already 28 market establish wngkha sara Tripura o, tabuk jora. আচ্ছা স্যার, একটা মিনিট, আমি বলতে চাচ্ছিলাম যে এখন মার্কেটে বলছেন, সারা ত্রিপুরাতে টোটাল 20টা বাজার হবে, তাই তো? হ্যাঁ, হ্যাঁ। তো সেই যে 20টা বাজার হবে, তার ফান্ডগুলি কোথা থেকে আসবে? ফান্ড তো এমন না, এটা সব পাবলিক, আমরা এটা মিলে, এটা জনগণ মিলে, জনগণের নিজস্ব এটা করে। আমরা জানি রাজ্যের মানুষ অনেক গরিব অংশের মানুষ। তাছাড়া ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে 20টি বাজার হচ্ছে, তার মধ্যে কিন্তু অনেক বিভিন্ন বিষয় রয়েছে। না, না, ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষ গরিব নয়। আচ্ছা। ত্রিপুরার প্রাকৃতিক সম্পদ দিক দিয়ে ত্রিপুরা অনেকেই ধনী এবং কাজে কর্মে এবং নিজস্ব যেটা প্রোডাকশন হচ্ছে ত্রিপুরাতে বিভিন্ন ন্যাচারাল রিসোর্স, এগ্রিকালচারে অনেক রিচ, হ্যাবিটেশন, ত্রিপুরাতে ভালো হ্যাবিটেশন, কিন্তু মেন হচ্ছে ত্রিপুরার যে জনগণের চিন্তাধারা গরিব। আচ্ছা। চিন্তাধারা মানুষকে ভিখারি করে দিয়েছে। আমি যে কাজ করছি, এটা হচ্ছে জনগণকে জাগরণ করা। আচ্ছা, আপনার এনজিওটার নামটা কি তবে? Baithang ni Sal Foundation. Acha, paithago wo sir, Kanchanpur ni bagwi ye, Kanchanpur no tui ye, buskang ni haba le tamo uansukmung tong? Okisa sa ye paithago. Chwng Kanchanpur ya, chwng Kanchanpur hinwi ya, chwng obono Salgra district, chini Salgra district, Salgra district o chwng duita kotor sohor swnamna nai tongo. Imang ni Haping tei Anando. Anando kaisa belai kotor sohor wngnai, tei Imang ni Haping bo kotor sohor wngnai. Hingkhe nini to koyekta department bo khulai kha, hingkhe abono tui ye branch office rao abo uansukmung le tong da to Kanchanpur le? Sara Tripura o no chini abo office wng ya kho ne tabuk bo? Wngwi tongo, wngkha already kwbangma jaga chini office establish wngkha. Hingkhe north o tabuk yang Salgra district o dakti dakti no establish khaijaknai. Dada, hambai sir. Hambai.